Рубай ваша сизата, Ертай Орта мектебінің екінші сынып оқушысы. Абай Құнанбаев қыз. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мұлқау, танымас, тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар, қырықтан қыз келіп, әлек салды. Ұшпадай бүркін киген оқшыр айтып, аяз бенен қызарып, ажарланды. Бұлттай қасы жауып, екі көзін, басын сілкісе қар жауып, мазаңдалды. Борандай бор, сар қытып долдан қанда, алты қанат ақ орда үш айқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шиде мен тон қабаттап келген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы, тұйтығы құруына азап қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым қорқылма итке малды. Соныға малды жайып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес қайрат қыл бос қамалды. Ит жегенше қонды бай қанай жесін, құр жібер мән тұрған кәрі шалды.